Say the thing wey dey in between this guy leg. Wetin be the thing? You see this thing? Hey, God. Williams, your gbola too big, and I don complain tire. I never tell you. No be say this one e no just big o, e come long. E no be say e just big o. Some people dey get sizable at least. And no be say I like small one though. But then this one come excess. E excess. God. E excess. Before I go die. What's up, my people? It's your boy Steven Blinks, musically known as Boy Fairy Tale. With me here is this amazing young man. Please tell my audience your name. My name is Williams. Williams, Mr. Williams, you're welcome to our platform. Thank you. Yeah, Williams, I can see you are disturbed, so I won't be wasting your time. Just tell my audience what brought you to our platform. Wetin dey make you vex? Like this, eh? I dey over vex because me and my girl dey house. Suddenly she just disappear, take me unaware. I no even know when she even leave the house. I check around sef, I no even see any of her belongings for the house. I just tire over going to 2 weeks now. I no dey hear, even if I call her sef for where, her number, she don block my line. I dey meet her friends dem for road, dey ask her how far, what about their friend? Dem dey ignore me, dey pass. So the thing don too piss me off. Na make I say make I come here due to say I dey see her dem dey use package people, dey try to bring one or two together back. Na make I say make I come. If at all, whether una fit help me handle my own matter, because this thing, as in, Don tire you. You no go understand. Oh, Mr. Williams, Mr. Williams, you and this your girl, una don quarrel, like una quarrel. Like quarrel na the last thing. We no dey fight, we no dey quarrel. We dey on good terms before all this nonsense dey happen. So, because I just tire, I no even know wetin be the problem. Whether I don offend her unknown to me. If na like that, make I apologize. But una dey stay the same house. Under one roof. And she no give you any reason why she leave. Just, even when she go sef, I dey, as in, I no dey aware. Then there must be something now. If e be say she dey vex for you. Bros, You sure say you never offend this your If she dey vex for me, eh, on my own, I suppose know, because I for know say I don offend her. But this one, nothing. Nothing like that. She no even give you any clue of say whether you offend her or not. Bros, I just tire. Ah, it's not fair. The matter tire me. It's not fair. I don waka from friends to friends, people wey I know, no good response. But wait o, this your girlfriend now, you know say woman life, e get as e be. Eh? As a guy, if you no dey too take care of your girlfriend, if you no dey too try. But if na that one, no even talk. I dey try for her as a man, as every man dey do for their woman. I dey try. Your try is Abi make I hug transformer for her? I too love the girl, so make I kukuma die. Calm down. I love the girl. That is not what I meant, bro. Oh. Eh, shey you dey get me, eh? No be wetin I mean. You dey hear o? I mean, wetin I don mean say if at all you just dey, you hope say you dey perform on those normal duties. Bros, I dey 100% good. Even if na competition sef, I believe say I go take first because I know wetin my God give me. Wow. I greet you, sir. Thank you, sir. So if at all, eh, you say you just wan I need abeg make e help me. I don tire. I don waka for one place. I don tire. I no know where I wan see her. Whether she dey hide from me sef, I no know. You know, if you call her, she dey pick. She no dey pick. She don block my line. No way to reach her. All my three numbers dem, no way. Okay, you know wetin go happen? Eh? You go just give me her number, eh? Because the way I dey see you now, you no wan just hear anything. You just wan see. I just wan see her. Make she come back. This one wey you dey say, I just wan see her. Hope say you no wan beat her. I dey miss her so much. Oh, if you dey miss her, calm down now. Oh, Bob. Me, I dey even fear to call this your girlfriend. E be like if you see the moment you see this your girlfriend, you fit just chop her. I too love this girl. I no wan make she leave my side. Oh God, una dey use this love dey rub to our faces. Eh? All these people wey dey fall in love. No my fault. Say man don foolishly fall in love. Na so im dey act. And my own now, e come work because even when she leave the house, she take me unaware. Yeah. So the thing dey disturb me. I no fit chop. I no fit do nothing. I just dey think about her. I no know where she go don dey, if she dey in a bad hands or not. Calm down, eh? Calm down. Oh my God. Yeah, wayo, wayo. Eh, this love wey you dey, the way you dey ride this love, eh, e be like you be rough rider for love matters. Bros, no. But if at all, it's so good, eh? Go call this your girlfriend. Make we hear from her. Abeg, make e try help me, abeg. Go call her, eh? My audience, you've heard from him. He said his girlfriend. This case, like, this case is just too rampant. Eh? Now his girlfriend just left him without even saying a word, God. Without any clue. So right now, he wants to hear from this girlfriend of his and then just find out the reason why she's acting this way. Stay with us as we embark on this journey. We'll see you in the next part of this video. Yo, my people, we managed to bring out his girlfriend, and here she is. So, Sarah, right? Yes. You're welcome to our platform. You just leave me, just take me on our way. Where you come go there ever since? I don dey worried about you. I don dey meet your friends. Dem no, as in, dem no fit tell me wetin I wan hear. Where you come go hide now? Wetin I do you? So now why you carry unknown number dey call me, dey worry my life? I don dey call you, don even block my line. I wan reach you now. Oga, wetin this guy tell you? Sarah, calm down, eh? I know say you sef you vex, even pepper, even hug sef. But you see this your Oga, calm down now. Calm down. Shey you say for 2 weeks now you never see this girl. Do me like this. I know. Shey you dey see this your boyfriend now. He come meet me, eh? Complain. Say if at all, two of una dey date. Okay. Eh? Say all of a sudden you leave the house. You no even give am any clue say of where you dey go. You no even dey talk to am. He dey call you, you no dey pick him call, you block him lines. He dey ask your friends where you dey, they dey snub am. So wetin be the issue now? For guy wey be say like una dey date. You and this guy dey date now. Na before we dey date, no be now. Me, I You don change to before just now. I don already comot am for my mind. Wetin I do you now? Wey I no fit just reconcile with you. Maybe na only him na him dey inside the ship. I no know. I no know the ship wey him dey, but me and him. I never do anything for you to come treat me like this now. Okay, thank God. Him say na comot, I comot. And I carry any of your property comot? I no talk say you carry my property. Eh, so why you come dey waka dey find me? Wetin make you come leave my house without telling me? Me, I dey, God. Two of una dey even stay for the same house. Oh, why you go come leave me house? Why you come do me like this now? You make me just dey restless. We been dey stay for the same house. Before I come say make I carry my life intact, comot from Intact, as in how? What are you trying to say? This guy pressure no be here. Which kind pressure now? Which kind pressure you dey talk about now, bros? Oga, cool your temper, cool your temper, eh? This one na pressure dey talk about here, and you still dey show pressure. No, no, no. Wait, what are you saying? I no talk say he no love me o. In love, him too dey gum in love. Apart from say in love, I no even understand sef. Him dey love, agree. Him dey try him best, but then many things dey too wey dey worry me. No be only love, love person wan do now. And the funny thing be say na just nothing even really dey for inside this thing. Na to dey carry caring. I wan stand up, you wan hold my leg, you wan do this one. No be say you even get money o to even start with o. That one no even be the problem. God's time is the best. God go provide. God's time is the best. I agree. You go wait for that God's time. But I no dey try for you. Calm down, calm down. This girl dey talk something. Allow her air her mind. Now the main reason wey make me comot, the main reason wey make me say make I comot, say if I no comot now, e see that na my corpse dem go carry comot for there. Na me wan kill you. I go, if I kill anything I do to you, I don do to myself. So I no go. Oga, easy your pressure. Why you dey do me like this now? William Shakespeare. Bros, calm down. Can you calm down? Can you calm down? This one na just small thing o. If small something just happen, na so him go just dey do the best. One time sef, he don even embarrass two of us, go kneel down for road. I no even send am all those ones. For public. For road, he just go kneel down just because say him dey beg, dey do I love you, I love you, I love you. Like now, the main reason be say the thing wey dey in between this guy leg. Wetin be the thing? You see this thing? Hey, God, eh. Hey, God. The thing wey dey here fit kill person. I no understand. E fit kill person. Oh, na me do am. Na me, na me, na Not again. Na this thing, na this thing. I don tell you this thing many times. Madam, this thing na God gift. Na wetin follow me come the world. Na God gift. Make I cut am throw away. Na God gift. Hey, God, God. I always cut this thing throw away. Na wetin follow me come the world. Abi God no know before he give me. Oga, no dey laugh. This one no be laughing matter. Sorry, sorry. I no dey try. The thing dey work well. Muna dey do this thing now. Yes, yes, yes. Muna calm down. E no dey funny. This matter no dey funny. This thing is not funny. No be funny matter. This thing is not funny. I never even understand where she dey talk go. Williams, Williams, your gbola too big, and I don complain tire. I never tell you. No be say this one e no just big o, e come long. E no be say e just big o. Some people dey get sizable at least. And no be say I like small one though. But then this one come excess. E excess. E excess. Before I go die. But na God gift. So na because of this matter na make you go leave the house at. So the thing na, e no dey okay with you. If e no dey okay with me, like this now, if you dey tell me na so. I never tell you before. How many times I don tell you? I for know how you expect am to do now? Wetin you Make I cut am throw away. No, I no know wetin I wan do, and I no fit endure. Na the endurance part say at the end of the day, after you don almost strangle me, don choke me, ask am how many times I don faint on top him hand. Ah. Na the choking, abi na to wan wind my waist go style wey I no even know. Abi na, at the end of the day, if remain small, if say this thing dey come out from mouth, maybe na my mouth this thing for dey come out from. I no fit endure again. Plus, at the end of the day, oh, Williams, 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 na you bring me say you wan come, shebi you wan come bring another person to settle this matter. Oya, allow me explain. Of course, this man no matter now, he leave the house now. Take me unaware. I no pick my call. Williams, I no go take you unaware pass like this. Oh my God. Even I even waste time say I even dey wait till reach this moment before I come even realize I suppose go since. After you don do all this one, choke me, do this one, style, wind my waist finish. Some kind times I no dey fit stand up. Plus food no go dey o. Go come dey use petting. Baby, it's not like that. Wait for God's time. You wan kill me? Williams, you wan kill me? You wan make I die first before I go comot? Which kind love? See, make your hand no, make your. But I no dey put food for your table. No, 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 no. Wetin be the thing? Which food? Which food for you? Get table. You get table where you wan put food. No be you get table dey put food. Why you dey treat me like this? Abeg, dey your day o, dey your day. Which kind love? Love kill you there. You go carry that love go give the person wey want am. I no want am. I no need am. I no need your love. Abeg, I take God dey beg you. Anything wey concern love, I don dash you back. I no need. I no fit do again. Say the gbola too big, na be the problem. E too big. E too big. Okay, no wahala. E no just big, say you can't even dey broke on top. You no just get big gbola, you can't even dey broke on top. Which kind broke big big nonsense? So you just dey carry the thing, dey useless yourself. Dey call am love. Which kind love be that one? So wait, wait, wait. I dey broke. Is there anything? Not trying. My God. I don't know wetin dey call trying. Wetin be trying? Like, I no understand. Your own definition of trying. Maybe you see all this one dem just dey cook up stories. Dem just, I don dey beg you ever since. Okay, wetin dey try talk say all these things wey she dey talk no be true. Bros, I no dey feel say this girl no dey knack for outside. She don go jam man wey get money pass me. She don do. God. I wish say that thing wey dey talk sef na true. I wish say that thing wey dey talk na true. I don dey suspect you. This your attitude, because I never see you like this before. I agree. I don see person. You don dey go knack for outside. With my full chest, I don see person. I no do again. So you wan kill me, abi? You wan make I kpai for your sake? You fit, no wahala. Chai God, see wetin love do me. Girls dem too many. Girls dem too many. You carry your love. Bros, abeg make you help me beg her. Wetin I wan talk for this matter? Oga, if una matter don finish, abeg, I bin dey do something. But she leave me, I go kpai, abeg. Talk to her for me. Bro, no dey go talk this thing now. You be man now. You be man now. You no even need to even commit suicide sef. The thing wey you get is enough to even kill you. So you don do. I no understand. You don do. Just dey dey. Williams, me I no know wetin I wan talk for. Then I still dey like this, like this now. I still dey. He dey ready to go 20 rounds if God no even dey for you. Na so he go just dey pump, dey pump, dey land like pumping machine. Wetin? William Shakespeare. Na so you dey creative reach. Eh? You get the gift, then you sabi use the gift. That's nice. But bros, if I no get say, dem go still complain. The strength God give me sef, I dey make use of am first, she dey still complain. Wetin you wan make I do? I no know. But you know say that thing wey you carry now, they no fit cut am. They no fit shape am. He go find the person. Make I go meet Obioma to do adjustment. But na you in love na. No, love no go kill me. My mama no die for love. You no go die. Love no fit kill me. Babe, I love you so much. Ah! Keep your love for yourself. Guy, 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 guy. See, eh? It's very obvious. E dey obvious. Bro, this girl don dey weep for outside. Calm down now. Her attitude don change finish. You no hear wetin she dey talk. Bro, because this minor matter, she go come dey act like this. Oh, this one na minor. But this matter no go anywhere. But wait, this one na be minor matter. Matter be say me and she go sit down understand this thing. I wan ask you one question, Mr. Williams. I wan ask you one question. I dey hear you. This girl say whether she be don faint for you, na true? Bros, na true wiping. You dey hear am so? What if I come from that side, come go and no come back again? Wait, you wipe this girl till she faint? You dey hear am o? Bros, I no know whether Thank God say no even dey deny am na. I no know whether she no get that much strength. Because me, okay, you get strength. God bless me so many strength. Na him be stamina, pressure, Odogwu, the this thing. I know how dem dey take put am. Yes, na him. Power him get. Bulaba. Everything him get. So if I no get power sef, you go complain. I get power sef, you dey. Wetin you wan make I do for you? Omo, your power too much. You go go find the person wey you fit match the person power. So make I go blame God wey give me the power? I no say make you blame God. You go find. Abeg. At the same way you take meet me, you go see meet the one wey go reach you. I just wan beg you say abeg. I no do. And oga, no advise me, I no go do. Abeg. I no dey come back. No, I don't know what I no dey come back. Make I kneel down. Him don already dey do am o. Make I kneel down. I say kneel down for street. Bros, bros, you no go understand. I wan make she just come back. Hey God, this place dey, man, no dey alright. Williams, I no dey come back. I no fit come back. No vex. Wetin I do you wey you dey You no do me anything o. But the one wey your body do me, say the gbola na. Aye, see, Sarah, we don hear from you, eh? We don hear your own, eh? So you Bros, dey allow the gbola that. If you go. I feel say go even help me beg her sef, bros. Oga, calm down. Hey God. Mr. Williams, you no hear wetin this girl talk for here? Bros, this my girl don dey wipe for outside. No dey talk that thing. I dey talk am because she never act like this. But you no hear wetin she talk. No be today me and she don dey. We don dey for a very long time. Na today she come know say the gbola big. Oya, see, you know wetin I go, you know my advice wey me I get for you, eh? Na be say just calm down, chillax. Bros, I wan calm down. Can you go calm down now? Wey my happiness dey another man. Which one be your happiness? You no hear say that girl dey tell you say you no get money. Eh? You no get money. Na money be suppose be your first happiness. Eh? Ah, you go dey tell girl say I love you, I love you, I love you. You no go fit provide for the girl. Excess happiness to go find this. To go find the money. No, guy. Now you gats find that money so that if at all any girl wey you dey tell something, she go gats listen. I don't know if you dey get o. But this one now wey be say money no dey, you come say na blessing. Your blessing now go come turn to curse. She don scatter my head with love. God. You sef, you show her that love, and the love you still dey show am now. You dey show am even now when she no even need am. But I expect you say you go just try to make peace between me and she. Bro, come allow come go like that. Oya, see. I wan make I do. Wetin you wan make I tell that girl? That girl, the way that girl use describe your pressure, eh? E be like you be Spartacus. You just like say you be gladiator. No be my fault, and I no go go question God. You no go question God. I no question am. No be my fault. Oga, my advice for you na to go hustle. Go hustle, then look for another girl. Which girl na? Which girl wey go fit take her place for my life? Which girl? Which girl? No girl fit take her. Okay. Who girl? So I wan do this one. Bros, abeg me if I, oh God. Ma call her back. Oh, you don let her go already. Yeah, make she go. Make she go. Dem no dey force person. Bros. Ah, I don't know whether I don't. My audience, what do you have to say? Eh? Abi, what do you expect me to do in this particular case? So my girl, Make I tell the girl say make she come endure you. Make she come endure am. Pack comot for house. When you make her faint. Bros, no be my fault. No be your fault, but you make her she faint. No be my fault. Oga, see my audience, please, if you have anything to say to this guy, please just drop a word of advice for him. I don't have anything to say here. Williams.